This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Mga Noticias. Ciudad continúa está bajo na general community quarantine. Alcalde desgustado na alegación que ta manipula sila con el caso del COVID na ciudad. Alcalde quiere mag-alegasyon na compra de arroz para manda con él investiga. Angkas na motorsiklo ta está prohibido. Oficina de Salud ta cree tiene pa siyempre coronavirus adentro del city jail. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, que vivienda de Zamboanga. Yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande story este día, el ciudad de Zamboanga, el continúa está bajo na General Community Quarantine, como cosa quiere el National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. La historia de Marivita Mayo. Ianunsya el presidente Rodrigo Duterte anoche que ta continúa esta bajo na General Community Quarantine el Ciudad de Zamboanga hasta na Hunyo 30. Asungo con el alcalde María Isabel Clímaco Salazar, desisyon este del National Interagency Task Force COVID que debe seguir el Interagency Task Force COVID del gobierno local. To move forward and to rise from the challenges brought about by the pandemic, we need to balance el diatun health and the economy. Por eso ay esperanza kita el declaración del NIATF si cosa bagat el status del ciudad de Zamboanga. Whatever be the decision of the NIATF, we need to abide by them and also to work so that we will be able to address the pandemic in our city. A mediante con el extensión del GCQ na ciudad, ta considera el alcalde para hacer más corto el hora del curfew, principiando a las 11 del noche hasta a las 5 del aga. Este para darle según tiempo con el sector de negocio para hinay-hinay a recubrir. Este the aton curfew and opportunities even for Sunday day will already be accorded. Yadali kita direktiva kun Dr. Apolinario to review so that we will be able to implement something starting Sunday. Puede también según abrir con el mga iglesia, mosque y otro semejante lugar de relihiyon na di ila mga devoto. Pero importante según siempre que observa con el social distancing adentro de este mga lugar de relihiyon. El Diaton Misa and other religious worship will be adjusted accordingly to allow 10 people maximum so that there will be a social distancing. However, for the Catholic Church, El Diaton Bishop Yadale Kanatun Kata under the MGCQ provided by the CBCP and Archbishop Romulo de la Cruz. Y habla también el secretario del ciudad na Dateline Teleradio Attorney Kenneth Beldua que man lift ya con el lockdown durante el día de domingo. Posible según que hindi mas ay usa con el quarantine pass durante el día de domingo, el momento man lift ya con el lockdown durante ese día. Pero y habla si Beldua, tiene que hace pasale guidelines el Local Interagency Task Force COVID para hacer más oficial el implementación de este mga cambio na COVID protocols. Pero anay kita el guidelines kaya na pa man kita kwanto dia before man Sunday. Kaya siya nga ng mga kwantos asunto que debe kita konsidera como el mga quarantine passes que tiene kita este mga tiempo no hay man agad designado para domingo. So uno pa sa del mga konsiderasyon. Siguro the latest would be tomorrow. We can come up with the guidelines already on the changes brought about during our extended GCQ. So, tiene ba posibilidad que both A and B quarantine pass holders can travel on Sunday? Most likely, Sir Ronnie, amo si kita Tamira, no? Siya na kita, logic will tell us, since no ay man quarantine pass. designated para el día de domingo. So, tamira kita, pero decir, pwede el both A and B sale on a Sunday. But we have to formalize everything so that the ating basis del announcement yaton will be an official document del city. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Desgustado la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el mga taabla que manipula lang el local interagency task force COVID con el número del mga kaso del COVID na syudad. Tiene taman kalayat storya que intencional ta se subig con el número de este confirmado casos del COVID na syudad para el continuar a recibir fondo el gobierno local desde el gobierno nacional para na COVID response. Asegún con la alcaldesa, malicioso y peligroso este clase de mga insinuación. Como el alcalde de ciudad, hindi según alegre cada vez tiene takeda positibo na kaso de COVID na ciudad, sa pidi la alcaldesa con el mga kienta se kalayat de este clase mga insinuación para atrabajar lang y ayudar a solver con el problema del COVID contra ta se kalayat de este mga klase mga malicioso historia para se malo con el de suyo administrasyon. Insinuation is very malicious and very dangerous. As local chief executive, you do not know what it feels every time I receive a positive case. No one would want to endanger Zamboanga City. Aquellos que tiene mga malicioso pensamiento que ta pensa, que ta queda kita alegre na mga kaso positivo is very dangerous. Por eso gane, en este tiempo, mas bueno pa si konsentraya lang kita na di aton trabaho en vez de ase kalayat mga false information. We are really praying that every Zamboangueño be healed, because if every Zamboangueño citizen is healed, then Zamboanga City will be able to recover. Stop insinuating and stop accusing. Let us work together for the benefit of our beloved Zamboanga City. La alcaldesa Ben Clímaco Salazar quiere que maga alegación na comprado del arroz para manda con él investigar. Otra vez aquella historia de Marifi Tamayo. Yaman challenge al alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el mga konsehales quien ta cuestiona con el comprada del mga arroz y hace el de su administración que parte del relief goods para manda investiga con este. A según con él, como el alcalde de la ciudad, más ta preferí según él para hacer de su trabajo durante este tiempo de COVID pandemic contra demora su tiempo para contestar con este mga alegación. Acerca también del carta del concejal Litlit Macrohon, el dimio mensaje ng mga miembros del Consejo Local, hace ustedes el de ustedes trabajo de legislación. Si tiene ustedes tamira anomalía na comprada del arroz, y si tamira ustedes y aprovecha yo, go ahead and vote and have me investigated. I have nothing to hide. Bien mucho problema al ciudad y entero mundo por causa con el pandemic. As mayor of Zamboanga City, I have a sworn duty to the people I serve. We did what we need to do. With God's grace, heal the sick and feed the hungry. Ya pidi también el alcalde con mga konsehales que ta crítica con él para trabajar lang anay y ayudar a responder na problema de COVID contra mezcla de política con este mga asunto. Ta cree el alcalde que ta hugaya política contra con él el di su mga crítico, pero lejos pa según el tiempo de elección. Hindi según este el tiempo para man política, siendo más grande el problema de COVID pandemic que ta merece propio acción. Solamente la administración na favor de Dios di Ben Clímaco, ella puede darle un saco arroz na cada familia, más de 300,000 mga familia. Aquellos que ta alborota, ta hace grande con este issue del arroz. ¿Por qué? Aquel tiempo del de ustedes amo, ya puede ba darle un saco arroz na mga pobre? Contesta. Bien grande el problema ahora, man política pa kita. No sabe gani kita si hasta cuándo este crisis. No sabe kita si quién está vivo o quién ay despidi. Bien lejos pagayot el eleksyon. Bien mucho. Tagasta, tabasya sen, ali na mga Facebook pages para ase malo con este administrasyon. Apuraw manggayot man kampanya, toma bentaha na sitwasyon, siendo bien busy kita, atende con el necesidad, trabaja anay para protekta con el syudad. I need to keep my focus on the urgent task as mayor rather than answering all of your insinuations. I need to work because this is my sworn duty and the people of Zamboanga elected me to serve you as your mayor to protect our city, most especially in this time of the pandemic. With God's grace and Nuestra Señora la Virgen del Pilar, este el de mi tercer término que ustedes ya dale el victoria para servir con ustedes. And I will not fail the people of Zamboanga. I will continue to do what is needed to protect our people and focus on what matters. Mientras tanto, ya pasaya na Konseho Lokal el motion for reconsideration del Konsehal Mike Alavar durante el regular sesión este día que pidi na Konseho Lokal para suportar con el carta del Konsehal Joselito Macrohon address con el presidente Rodrigo Duterte y tapidi con el presidente para investigar con el comprar del mga arroz y mga equipo que ya hace el presente administrasyon entendido para na COVID pandemic. 9 el ya vota a favor na motion y el mga konsehales ya vota a favor amo kanda Konsehal Mike Alavar, John Dalipe, Crisanto de la Cruz, BG Gingona, Joselito Macrohon, Lilibeth Nuño, Kimer Olaso, Cari Jan Piok y Rogelio Valesco. Tarindio gracias no kay difficult el pasada deste pero ya pwede siyempre because of our conscience, because of transparency and accountability. And me and the vice mayor, kasi naman kami differences antes. Pero this is one day that I could say saludo yo contigo. El Magaya vota kontra na motion amo kanda Konsehal Elbert Bong Atilano, Aljihan Eding, Juan Climaco Elago, Cesar Jimenez Sr., King Omaga, Tungku Hanapi, Josephine Pareja y Jimmy Villaflores. Di maganda tabla, si bota man yung a pabor, I'm not accusing the mayor. I heard that. I will not just mention the names. But remember, nakarta, because I only received the letter, ara lang, ya, liba na mesa kumigo. I am repairing price, if you have a copy on the price. I am referring to the decision of Zamboanga City Mayor. Just imagine the decision of the mayor to purchase 250,000 sacks of rice at high price. Quiere decir, cosa usted está habla que we are not accusing the mayor. You are accusing the mayor. You send this letter of complaint to the office of the president. It's an insult. Insult to our COA officials, COA workers in Zamboanga City. Because when this letter reaches the table of the president, tiene le conquense, di mucho problema, presidente. Lama si Kunal COA, COA, pakitingnan natin yung letter ni ano, ng complaint. So why don't we ask COA then to instead investigate not the president, what, to malign our city mayor? Because our mayor has a close relationship with the president? If we are going to support this as if we are telling that, Mr. President, your mayor sa Zamboanga City, amo se cosa tase. Ay pagani ka ba transactions? Everybody wants investigation. Hate campaign started. Kosa-kosa tabla na social media. Okay lang na mga media tadali ka because tadali sila karamon time to respond, to give our side also. Thank you. Te gracias con ustedes. Sa social media, hindi kami ta-intramite because na un semana, do beses lang. Talya ya el hate campaign. Doctor de kita ladron. Mientras tanto, ausente durante el sesión kanda Consel Jerry Perez y VP Elago. Si ta acorda, no hay pasa este moción durante el regular sesión del pasado semana, después más mucho el Kenya vota contra con este, compara na magaya vota favor. El Magaya vota contra amo kanda Josephine Pareja, Juan Climaco Elago, Cesar Jimenez Sr., King Omaga, Tungku Hanapi, Aljihan Eding, Jimmy Villaflores, Albert Bong Atilano y Jan Dalipe, Kenya vota a favor durante este día sesión. El Magaya vota lang favor del pasado sesión amo kanda Mike Alavar, Rogelio Valesco, BG Gingona, Joselito Macrohon, Jerry Perez, Lilibeth Nuño, Kimer Olaso y Carijan Piok. Yaman abstain aquel tiempo el Consel Crisanto de la Cruz, pero ya vota a favor durante este día sesión. Ausente también a Session Hall del pasado semana sesión el concejal VP Elago. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya reitera el Philippine National Police aquí na syudad que ta continua sila impone que prohibido el angkas na motorsiklo que parte na reglamento del community quarantine que ya publica el gobierno nacional. Na presente tiempo no hay pa según nuevo mga reglamentos o guidelines que hace pasa el Philippine National Police para man relax con el este implementación. El Mobile Patrol Group del Philippine National Police, el ta ayuda según con el gobierno local, man monitor el este compliance del mga vivientes na mga guidelines del ciudad. Oficina de Salud te cree que tiene para siempre coronavirus adentro del facilidad del Zamboanga City Jail. La historia de Albert Luna. Takorea 5 días desde el City Jail del Ciudad no hay pa man record nuevo mga COVID positive adentro del facilidad, a mediante que sila epicentro del COVID-19 del Ciudad de Zamboanga. Ya confirma con este la Oficina de Salud que último batch del COVID positive donde 12 PDLs de ila yaman negatibo na reciente PCR test ya conduci. Pero ya aclara si Dr. Dulce Amor Miravite que hindi este quiere decir que no hay más virus na Zamboanga City Reformatory Center. Por eso na otro semana según el tiene otro batch del targeted testing el hace sila na mga celda del City Jail. Inadi ila infirmary para mira también el condition del otro mga PDL. In the coming days, we are going to do sampling na mga otro mga selda and especialmente alya na infirmary and isolation di aton alya na CRC. So we might still get mga positive case aki na CRC. Mismo el Department of Health ya habla que no hay cosa para man confianza más que adentro del City Jail. Ya reitera la Oficina de Salud que necesita mantener el minimum health standards hindi lang na City Jail hasta na pueblo de la ciudad siendo no hay pa bakuna contra el mencionado enfermedad. We cannot yet declare, no, na COVID-free na sila, but we have to strengthen our surveillance doon sa reformatory center kasi baka sa ngayon wala pang na confirmed case, but we will still be advising, especially yung reformatory center natin, na paiigtingin pa. We have to strengthen yung surveillance doon sa mga PDLs. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Disciplina importante para evitar el COVID. PhilHealth más agresivo na monitoring condition del LSI. Más o menos 100,000 estudyante del DepEd el ya puede man enroll. Rumor de smuggled cigarillo, ya responde el police. Iglesia Katoliko preparao resumi el misa maskin limitao maga devoto. Este y otro noticia después de cuantos maga aviso. Budget-wise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budget-Wise Ayala and Budget-Wise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budget-Wise Talon-Talon. Budget-Wise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. Windsor is now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Laudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811 or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5. El disciplina importante para evitar salir infectado na COVID-19. Este es el palabra que larga el Assistant Regional Director del Departamento de Salud, Dr. Joshua Brillantes, durante el virtual press conference de the Philippine Information Agency en Antesaga. Si Dr. Brillantes y habla si hindi mas impone lockdown na domingo, el ciudad de Zamboanga mismo el gente amo observa el bastante precaución si tanda na mga mall, tiangge y otros mga lugar que mucho mga gente. Droplets el mode of transmission del virus, por eso necesita usa firme el face mask y pasa alcohol o lava el mano. Acorda también que firme el social distancing, que bien importante este tiempo. El mga Barangay Health Emergency Response Team debe más agresivo na monitoring condition de este locally stranded individuals quien taliga aquí na syudad. Takil storya di Albert Luna. Tiene lang mas de 800 mga locally stranded individuals el Esperanza volve para aquí na ciudad de Zamboanga desde Luzon, Visayas y Mindanao. Según con el jefe de la Oficina Turismo Local del Ciudad de Zamboanga, Sarita Sebastian Hernandez, kina presente tiempo, tiene pa 471 mga LSIs el taman quarantine na mga hotel na syudad, mientras el mga liga LSIs el manda sila man home quarantine. Del pasado semana, un LSI el liga na syudad desde el Cebu, el yaman positibo na COVID-19. Por eso mas nasubi ahora el bilhan siya del Task Force COVID siendo posible pa del virus el mga LSIs na di ila komunidad. The city government is doing a lot of efforts, if only to capacitate our VHERTS that is in charge in monitoring our locally stranded individuals that are on home quarantine. Según también con el jefe de la Oficina de Salud del Ciudad, Dr. Dulce Amor Miravite, que el nuevo reglamento bajo na orden ejecutivo de man home quarantine niya el mga LSIs puede amenda, pero takrea según sila que debe el mga Barangay Health Emergency Response Teams o BHERTS kaya man train sila el hace de preciso el mga monitoring. So for today, we have 30 active cases. 29 are in our Kabatangan Evacuation Center facility and one is admitted at Lantaka Isolation Facility. Na presente tiempo tiene lang 30 active COVID positive el ciudad de Zamboanga, ECZC 184, el LSI, ken ahora admitido na adyo Lantaco Hospital junto con el Sunana. Según con Mirabite, que asymptomatic si 184 este tiempo y con el tacuida el Sunana por causa el un menor de edad. He's stable, he's asymptomatic. He's admitted at our Adzu Lantaka Isolation Facility. So since 12 years old left, kanila watcher LDCU na nahunto sila. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Y habla si Dr. Rosalia Contuno, el School Governance and Operations Division del Departamento de Educación Zamboanga, que tiene a más de 100,000 estudiantes el que llaman enroll adentro de estas 2 semanas desde principiar el enrollment del junio 1, 2020. Según con Contorno, ta incluye aquí el mga estudiante desde el kindergarten hasta na secundaria bajo na Departamento de Educación. Pero ya habla si Contorno, no hay pa sila record si donde más mucho llaman enroll, si na module class o na online class y otro pa alternativo learning device que ya prepara el Departamento de Educación durante este COVID pandémico. Mientras tanto, ya habla si Contorno del pasado año y alcanza na más de 200 mil el día enrollees y taroga según él que más mucho pa quien el man enroll este school year 2020-2021 a mediante el pandémico. Ya hace claro otra vez si Contuno que no hay face-to-face class hasta no hay pa el vacuna contra con el COVID-19. Actualmente, madam, no, de at aton enrollment since June 1, ya prinsipyo kita, for 2 weeks, este enrollment di aton, tabla kita remote enrollment. So, ese daton remote enrollment, maskin de veras nga si remote, pero we were able to generate 44% of our total enrollment as of today. So, if we will convert that into numbers, so tiene kita more than 100,000 enrolled pupils from kindergarten to grade 12. El rumor de smuggled cigarillo ya responde el pulis sa Soria de Emil Tuban. Pulisya si Ronsyada alina barangay de Kasanyangan después sila pwede receive report kay tsenta si abaham mga smuggled sigarilyo alina lugar enante madrugada. El personas del Police Station 6 na Tetuan ya responde alina Bugo Kasanyangan para mira mga persona ta si abaha sigarilyo, pero no hay más estos cuando el legal police. Posible tiene informa kanila kahit taligaya el pulis. Amo el impormasyon ni civil police kahit tiene pa sila pwede mira bangka na lugar pero no hay mas el sigarilyo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. La Iglesia Católica na ciudad prepara resumir el misa más quien que limitado el número del mga devoto quien el atende. Mismo si Auxiliary Bishop Moises Cuevas ya envía el carta al gobierno local donde tabla que después será adoptar el mga mejoras para prevenir el coronavirus na mismo Iglesia Católica. Notable la Iglesia de Santa María que tiene mga stickers que pone donde lang na permitir sinta el mga devoto si ta atende con el misa. Igualmente, el cosa puede mira allí na Fort Pilar. Él tiene siempre misa por medio del online para con aquellos que gente ta permitir salir afuera del casa como mga senior citizens. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka tatlong beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Lledo. El discusión, Juan Sangada. Todo lunes a las 9 hasta las 10 de la hora. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo a las 2 del tarde. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Lledo. El programa que te discutí el mga issues del semana. ¿Cuándo? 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 Junto con Ronnie Lledo. ¿Cuándo? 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 May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Persona y agarrar pulis después que yabanwara hasta que el historia de Emil Tuban. Un persona agarral pulis después este manwaras alina lustre ayer tarde. Yata ni report kay Chene man hostage alina un iskinita na lustre na barangay de Santa Catalina ayer tarde. El persona no hay con quien agarra sino ta si el sintiduele con su mismo cuerpo. Yali ba con el pulis na Zamboanga City Police Office pero el iba sila con este na hospital para puede mandamira na doktor. Así kung kunal na de este persona, hindi mas daw este takome por cuantos días siya. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Tiene 12 na 31 mga establecimiento que ya inspecciona el Department of Trade and Industry, el Departamento de Interior y Gobierno Local y el Gobierno Local que el hendeta cumplir con el mga health protocols que tarikiri el gobierno. El Regional Director del DTI, Seferino Rubio, y habla que mga violación de no hay mga foot bath, hendeta usa mga alcohol y tiene mga trabajante no hay ta usa el mga face shields amo el cuantos de este mga cosas sila que observa. El vira siempre sila para inspeccionar y mirar si ya cumplía estos mga establecimientos de negocio. Y aclarar si Rubio que para na bien del salud del mga customer, el cosa tarikiri el gobierno por eso obligado a cumplir el mga establecimiento de negocio para evitar el problema na salud. ¿Cuántas personas na camino frontera del este Western Mindanao State University agarra el pulis? Taki el historia de Emil Tuban. Otoridad yamanda sale con el mga gente ta está alina building enfrente del Wimsu ayer tarde. El personas del compact junto con el Task Force Ordinance ya acaba manda sale con estos mga persona quien ta se como casa di ila este mga tienda no hay mas quien ta ocupa aquí na normal road. Aquí sila ta kusina na kanto del camino iya ponía sila karton para así como cama di ila adentro. El Task Force Ordinance sa katamen con el mga palo ya ase sila como kama. Tiene akita esta na mga barangay, pero aki sila takeda kay mas cerca lang na pueblo. El uno kanila sale panaholo, por eso el iba con el CSWD para man profiling. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora la condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches, takial de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Mindanao afectado pa siyempre asigun con el Intertropical Convergence Zone. Antisipa kita con el mal epekto de este hasta na mga siguiente días pa. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna taabla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Anoche el presidente Rodrigo Roa Duterte ya anuncia que está siempre en la General Community Quarantine el ciudad de Zamboanga hasta en junio 30. Este por causa que tiene siempre mga casos de COVID-19 aquí en la ciudad. Del más temprano, el Zamboanga City Jail ya se sale palabra que librao ya sila na COVID-19 por causa que ya queda ya bueno el dila mga inmates y el mga jail guards. Pero el Departamento de Salud no quiere pa confirmar con este. Mismo el Oficina de Salud, el conduce siempre con el testing con otros mga inmates de diferentes cárcel na mismo facilidad. En tal caso, no hay ni uno de ila ya queda positivo na PCR test, que quiere decir totalmente ya desalejaya kanila el COVID-19 allí na City Jail. Na una entrevista na Radio Esteaga, la alcaldesa Ben Climaco Salazar ya habla que el termina ya el lockdown na día de domingo, el curfew era se eran a las 11 del noche hasta a las 5 del madrugada. Este el manera que el ciudad hinay-hinay ta entra na como se llama new normal. Alega también el Iglesia Católica que el permitía el mga religioso actividades más que limitado lang el mga devoto quien el puede atender. Pero el Departamento de Salud habla que necesita siempre el propio disciplina del mga gente de mga mejoras que está sucede aquí en la ciudad. Importante el social distancing, el uso del face mask y el uso del alcohol. Si el gente duro cabeza, gente lejos de la posibilidad que sale infectado con este virus, siendo talía el community transmission como el cosa está sucede con una persona de Saraan quien ya murió por causa con el COVID-19. Este es un poco de comentario para quien cuando. Tell me cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Esa es noticia del día para este día 16 de junio 2020. En calor de las damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Lledo Talbo. Muchas gracias y hasta la siguiente noticia. The magic of radio. This is the epicenter of music entertainment, From the northern to the southern tip of the Philippines. giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous We are Magic 95.5.